Ledek. Kayak tuyul. Kayak tuyul deh, kayak apa? Halo guys, kembali lagi bersama Dan kali ini kita bakal main handphone Free Fire ya. Aplikasi. Ya, nggak mainan handphone. Ayo. Boleh. Hari ini kita bakalan bikin konten tebak suara yang keluar. Nah, ngikutin suara. Oke. Untuk suara pertama, oke. Yang nggak mirip dicoret. Pensil alis. Nah, dari Jojo deh, Ayo. Kira pukulan lap guys, kepencet. Kurang ya? Nadanya. Coba Milan. Nih. Ini. Udah. Ingat enggak Kira. paling ting. Nggak bisa. Oke. Ting. Yang nggak paling mirip siapa? Milan. Kira belum. Tunggu. Jojo, coret. Jojo, coret Milan. Garis aja. Bikin alis. Diam. Ya. Siapa lagi itu? Coret. Ya. Nah, dah, di pos. Dari mana kan apa? Jojo. Aku udah jadi. Emang ada ituan? Yang paling tepat tuh seperti itu. Itu tidak tepat. Yang paling gak mirip siapa? Oke, dari aku. Sini. Guys, kamu tadi ketawain aku ya. Yuk, masih yuk. Bisa yuk. Gak boleh, diem. Gak boleh. Pasrah kali. Segaris, pokoknya segaris yo. Diam loh. Diem. Udah Jo, segaris. Nah, Milan. Milan. Ayo Milan. Oke, bentar ya. Diam. Bentar. Jangan gituin. Ayo. Kamu juga gituin. Nak. Ya. Oke.
Jangan kencang-kencang, pelan-pelan ininya. Pelan-pelan aja dia itu kok. Nah. Ya. Aku. Heeh. Ayo. Kera. Ayo. Dek. Ayo. Kenapa sih? Ya, itu krik-krik juga tuh. Krik-krik. Nanti mau bayangin di sini. Itu dia diem berarti krik-krik. Kayak dulu. Ayo. Ayo deh, kamu deh, tinggal kamu deh. Ya dia masih ini. Nah. Jamilan. Jangan mainan handphone dong. Krik. Krik. Sama Ya. krik. Krik. Siapa paling beda? Siapa? Kera. Pelan-pelan aja. Mana tadi pensilnya Oli? Pelan-pelan. Orang ini udah di. Iya, jangan kencang-kencang. Pelan-pelan. Garis aja. Nah, jadi kan? Ya. Oke. Suara selanjutnya. Nah. Kera. Nah, kan beda. Siapa? Jojo. Jojo kena. Jojo kena. Pensilnya kan dari aku. Kamunya. Gak usah kencang-kencang. Pelan aja biar nggak habis itunya. Udah, Milan, Ayo, suara selanjutnya. Aku. Milan. Kera. Udah ketawa. Ya. Siapa yang paling gak mirip? Apa? Tuh. Keran. Kera paling banyak. Kera suara terbanyak. Oke. Ini sekali. Udah. Nah, Belum merasa dulu udah gitu. harus sini dong bro. Jadi kita Yojo. Apa ya? Dah, oke. Suara selanjutnya. Tunggu. Dan gimana kalau dihapus? Tinggal dijilat, Ntar. dicelupukin, dimakan. Ayo. Suara itu. Lumba-lumba. Ayo. Milan. Disamperin lo. Nangis lo, nangis ya. Saya keluar rumah tuh, Mir. Udah ya, aku ya. Ayo.
Merah. Itu suaranya Kera. Pasti paling beda dia. Paling beda Kera. Ayo, paling beda siapa? Paling nggak sama. Kera. Paling banyak Kera, nunjuknya Kera berarti paling banyak. Kera mulu dah. Ayo. Aku dulu. Pelan-pelan aja. Iya, coretan dulunya suka. Coretan aja. Coretan deh. Sini, dong. Ya udah pelan-pelan aja. Awas ada tajamnya itu. Tajam. Dia belum ada nih. Tajam. Jelas sih. Ini soal coretan. Ya udah, coret. Apaan sih itu tadi kamu? Ya udah coret. Ya. Ah, yang mana? Yang mana? Yang gitu ya? Ah, yang betahak. Oh, gitu lah. Kera. Gitu. Mending mirip. Aku nih paling salah nih. Oke. Awas lu ya, sampai tiba ke gue. Yang nggak mirip siapa? Milan. Enggak, ini buat. Ya, Milan tunjuknya kapan dulu. Hadap sini Anda, tutup matanya. Kera dingin lagi nih. Oh, jangan berangkat. Ayo Milan jangan. Tutup matanya. Ayo, oke. Ya, bocah nggak jelas minumnya sih. Ayo. Milan. Bro, lu udah perlu bedak. Mirip dah. Dari muka, dari makanan mirip sekali. Sekarang abang ganteng mau lewat. Pipip calon mantu. Ayo. Aduh, gimana tadi? Beda sekali. Beda. Yang paling gak mirip siapa? Kera. Jojo atau Kera? Kera. Jojo. Tanya nggak tahu deh. Siapa ya? Siapa? Ada lagi nggak jusnya? Ya, Kera bilang siapa? Kera bilang siapa? Jojo. Yang paling gak mirip siapa? Milan. Jojo bilang? Paling gak mirip siapa? Milan bilang? Paling gak mirip siapa? Yang paling gak mirip siapa? Milan. Kera. Kera. Ya udah Kera berarti. Sial Anda ya. Aku pengen juga. Di pipinya jangan di. Ya, serah. Merem. Merem. Merem ya. Merem. Jangan pakai tangan. Merem Pelan-pelan aja. Milan jangan. Pelan-pelan. Parah, Ya. buka pelan-pelan. Pelan-pelan. Dah. Udah sekali aja. Jelek. Ini siapa nih? Sama analitis aku. Kan aku bilang apa? Sekali aja plok. Oke. Oke.
Jadi gini. Ayo. Kira kayak tuyul. Kita paling lucu. Ledek. Kayak tuyul. Kayak tuyul deh kayak apa? Aman air dikit dah, enak aku. Kira udah minum 2 kali masa. Nah itu tuh. Dengar nggak tadi? Long. Ya. Ayo dari Milan. Beda. Nah, yang paling nggak mirip siapa? Milan. Milan. Nah, sekarang lagi. Nih, bisikan dah. Terimalah yang sudah ada di depan. Jangan kaget. Rem guys. Rem. Di sini. Habis. Ujang gelap. Ujang. Nah, oke. Ayo, Milan. Ting ting ting. Ting ting ting. Deng deng deng. Nah, yang nggak mirip. Jadi poster tadi. Ini turun dia turun nih ya. Dia turun Kera. Kera kena. Kira. Kera turun. Ayo. Aku kira masuk di poster. Ya, udah ini lagi.